Kedamtang Thangthang niphai 15 arni lakhai 22 Sarupathar constituency keparlopon Langchithing angkang Tekong Ingti arong along Midu Lindu kecho. Labangso ajaimek adap porphai 10 apor malom pen chengponsi ningkan isi kachoklem kachodam mephun me-et pen kepachunponji aphan Thekong Ingti arong asar hem along rong amekar kedo-an atum chetongdunpetsi bidi sore haihui chepachoipon. Anparta labangso aningkan arjon angbong sodet un-edet ahut anparta pangri pangdon lapen jutang jubat ahut kedamtang apor ahut kacherap seroi ason thakthaksi lapu-an sose kacherapponthuji aphan kachingvai padoponlo. Ephrang kevangjilang apor rong rup ansose kepaprangdun thek nangji. Lasi rong isi osomar atum aphan setame kecharli anatthu un-an pen kangthurpon nangji lapen osomar atum aphan akaheno asai do-an pen kepaheloponji aphan ili akethe atum pusitame akeme a-ot adur pensi do nangji puta labangso amei ahut chethanpon. Labangso amei along Nihang Karbi Baptist Association Reverend James Rongpi lapen alangli chor tame chetongdun. Kepajutsi kachetong amekar do-an atum pen chojunsi rong asar Hili Ingti Kathar ahin pen mekar do-an nangkachetongdun atum aphan kachoro lamthe pajirponsi mei pajutponlo. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live.